Jan Paweł II powiedział: Ziemia Polska, ziemia trudna i doświadczona, ziemia moja, bądź pozdrowiona. Święta miłości, kochanej ojczyzny, żyją Ci tylko umysły poczciwe. Dla Ciebie zjadło smakują trucizny, dla Ciebie więzy, tamto nie zależyło. Kształcisz kalectwo przez chwalenie blizny, nie chcesz mu umyślne rozkosze prawdziwe, byle Cię można w sposób, byle wspierać, nie żal żyć nędzy, nie żal jej umierać. Dzisiejsza uroczystość jest poświęcona Ojczyźnie w 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach niewoli. Data 11 listopada to symbol walki o wolność, symbol wiary, miłości i symbol zwycięstwa. Uczcijmy ten dzień głęboką refleksją nad historią i współczesnością naszego kraju. Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matkę dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojnach mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawiana, niech niesie Twoja opowieść wiatr harnej morskiej skwały. 11 listopada był to dzień, o którym marzyli nasi rodacy. Nie wszystkim było dane powrócić do swojego kraju. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie, dla darów nieba. Tęskną mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsować gniazdo roślanie, bo wszystkim służą. Tęskną mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskną mi, Panie. Zapamiętamy już na zawsze.
Dzieje naszej ojczyzny to nie tylko dni szczęśliwe i spokojne. Chcąc przybliżyć nadejście wolności, Polacy wzniecali powstania narodowe, przelewali krew, cierpieli na zesłaniu i w więzieniach zaborców. Jednakże nasi pradziadowie mieli ojczyznę w sercu. To oni wierzyli, że naród przetrwa, jeżeli nauczy swoje dzieci, jak być Polakami. To ty jesteś, Olek Mały, jaki znak twój orzeł biały, gdzie ty mieszkasz, między swymi, w jakim kraju, polskiej ziemi, gdzie ta ziemia, mam ojczyznę, gdzie ty zdobyta, ja mnie widzę, czy ją kochasz, kocham szczerze, a w co wierzysz, polskie wierzę. Światowa, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Nasi chłopcy przywdziali mundury i ruszyli do walki, wierząc, że spełnią się ich marzenia. Nie noszą nam pasu, lecz szary i strój, nie noszą ni srebra, ni zło. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby. W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża, zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko. Na wyciągnięcie ręki. Dopiero później rośnie. Krwawi. Boli.
Polacy dążyli do niepodległości różnymi drogami. W tym czasie działało wielu patriotów, a wśród nich byli politycy i wojskowi. Wojciech Korfanty, Wincenty Witos, Ignacy Daszyński, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Edward Rydźmigły, Józef Piłsudski. Kocham te łany płatu czujące, które mnie żywią, które mnie stroją i które zrobią ojczyznę moją. Kocham te góry, lasy i gaje, potężne rzeki i ciche ruczaje, bo w tych potokach Boże uzdroja się przyglądasz ojczyznę moją. Twoją urzeźniona, ludzka skąpana, ta teraz piękna i tak kochana. I 11 listopada to data symboliczna. Mimo wolności, Polacy ciągle walczyli o suwerenność. Cenę wolności obrazują rozsiane krzyże po ziemi polskiej. Czy zawsze o nich pamiętamy? Thank you.
wypowiedzą pane słowników, lekcje historii i geografii, gdy tylko o niej mówić potrafi, krzepsu, piętnący i śpiew słowników. Choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co je wypełnia, powiedz tylko księżyca pełna, i mgła na głąką i liści zapach. Pytasz się o sobie, gdzie jest pijana? Niewymierzona jak krainie leży, jest każdy w jednym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku. Ojczyzna, kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która przebiega ku innym, aby wszystkich ogarnąć przeszłość dawniejsza niż każdy z nas. Z niej się wyłania, gdy myślę, ojczyzna, by zamknąć ją sobie. Na moca przemoc dzieje wasza było bierzemy. Nasz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem łączyć się z narodem. Aż Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem włączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Warte, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec z ostrej baśni mówi zapłakany. Słuchaj jedno płodno maści biją karabany. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem włączył się z narodem. Masz Marc Dąbrowski z ziemi polskiej do Polski za twoim przewodem złączył się z narodem. Po hymnie. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Thank you.